Jat. Gosip. Dibanyakin gosip. Bukannya cari nafkah di lapak masing-masing, ini malah gosip, banyak-banyakin dosa. Mendingan lu balik ke lapak masing-masing, cari nafkah yang bener. Ini malah ngegosip. Iya. Maaf Bang Ovi. Kalau rezeki ditabung, berkah. Bukan bermaksud lancang, tapi Fatin mau bertanya soal hubungan Bang Faang. Bisa Yanti lakuin supaya Bule mau keluar dari sini. Bule pesen tolong bawain Pak Yusuf pulang. Ya itu susah Bule. Coba kira-kira Bule mau pesen apa lagi? Bule pesen pejabat negeri jangan ada yang melakukan tindak korupsi. Loh, ya itu lebih susah Bule. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebentar lagi Bule. Waalaikumsalam. Mak Tona? Mak. Yanti, Wiwi mana Neng? Sebentar Mak. Bule? Nih, mau beliin jus buat lo. Kali-kali aja bisa terhibur. Nih. Apa ya perlu nunggu dinyinyirin dulu toh Mak? Mak baru peduli sama saya. Wi, lu serba salah banget jadi orang. Gua mah peduli sama semua orang. Lu aja yang sensi. Apa iya? Dateng. Beli manggis ke Indramayu. Walaupun emak cerigis, tapi I love you. Makan sambal biar pedas. Sambalnya ditaruh di kekep. Cakep. Wiwi emang judes. Tapi kalau gue lihat emang lu cakep. Aduh, Yanti seneng ngeliatnya kalau ngeliat emak sama Bule adem ayem kayak gini. Suwun ya sis. Si Fatin nanyain lu sama Habibah. Ah. Iya. Fatin tuh curiga. Kayaknya ada sesuatu antara saya dan Habibah katanya. Gaswat dong. Gaswat gimana tuh? Saya kan sama Habibah teh nggak ada apa-apaan. Ang, lu kan tahu ya, hati perempuan tuh sama kita beda. Dia itu lebih sensitif, lebih peka. Ya Sar ya? Iya Bang. Iya. Nah sekarang lu bilang kagak ada apa-apa sama Habibah. Tapi someday kita nggak tahu. Ya kan? Hati orang itu nggak ada yang bisa nebak, Ang. Kadang bisa ke kiri, kadang bisa ke kanan. Apalagi masalah cinta. Terus Fatin ngomong apa lagi? Kata Fatin, saya harus mantepin pilihan saya lagi, Tom. Apa yang saya pilih ini udah bener apa belum? Terus Fatin juga nanya, saya memilih itu karena Allah apa enggak? Serem amat ya. Gimana? Ya, mendingan sekarang gantian lu yang istiqoroh. Milih Fatin apa Habibah? Ana benar-benar direstui oleh alam semesta untuk dekat dengan Dek Fatin. Dan Bang Faang semakin jauh dengan bidadari Ana. Pelan-pelan toh bule. Aduh, Dok, perut bule mulas. Loh. Emak tuh ikhlas ndak beliin saya es jus. Astagfirullahaladzim. Lu seujuan aja lu jadi orang, Wi. Kalau gua kagak tulus ngapain jus gua kasih lu? Nyun sewu bule, mungkin maksudnya emak. Kamu ndak usah ikut-ikutan. Mak, ke jembatan layang membawa kunci. Baru aja saya mulai sayang, sekarang sudah tambah benci. Wi, buka pintu pakai kunci. Kuncinya macet pakai pahat. Bagaimana gua kagak benci? Emang hati lu jahat. Tuh, Dok, hati lu jahat. Bule. Astagfirullahaladzim. Trikis. Ketom. Apa? Bule. Tuh. Tok, Jat, gua kesian sama Bu Ani. Dia di lapaknya bengong, sedih. Gua takut kenapa-napa. Itu udah biasa, Met. Di mana-mana orang patah hati, ya pasti begitu. Patah hati gimana? Nanti juga kamu ngerasain kalau udah ditolak sama Neng Sari. Enak aja lu, Jat. Gosip. Dibanyakin gosip. Bukannya cari nafkah di lapak masing-masing, ini malah gosip. Banyak-banyakin dosa. Mendingan lu balik ke lapak masing-masing, cari nafkah yang bener. Ini malah ngegosip. Iya. Maaf Bang Ovi. Kalau rezeki ditabung, berkah. Kalau dosa ditabung, berkah. Bahaya. Balik sana. Maaf Bang Ovi, ini kita lagi bahas tentang Bu Ani. Hah? Kenapa Bu Ani? Bu Ani kasihan lagi patah hati karena ditinggal nikah sama Pak Yusuf. Iya Bang Opi, saya takut kenapa-napa. Ya elah, boleh orang lain kita perhatiin. Tapi emang lu kagak perhatian sama diri sendiri, cari nafkah. Ya udah, semua urusan biar Allah aja yang ngatur ya. Iya Bang. Tok, Met, balik ke lapak masing-masing. Iya Bang Opi. Iya Bang Ovi. Ya Jat ya, balik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Uhti. Waalaikumsalam. Alafu, tadi kan Ana lagi jalan. Terus nggak sengaja Ana ngedenger obrolan Bang Tommy dengan Bang Faang. Alafu, tapi Ana nggak bermaksud menguping. Ana mau bilang ini. Ana hakul yakin kalau Bang Faang ada apa-apanya dengan Uhti Habibah. Semoga Bang Bondan hari ini ketemu ya Bang. Amin. Kita jangan putus-putus buat berdoa. Ya. Gue minta dari sini kita mencar. Setengah jam lagi kita kumpul di mari. Lu jalan berdua, gua mau tuh. On the sky, kagak On the sky. On the bray. Yuk. Ayo. Laki mah. Karel.